ayam. Wa fi riwayatin lahu al-luq fi riwayatin lahu al-Qahal Bukhari al-Qahal al-Qahal Bukhari waradda maha so'an min to'amin la tamro'a oleh Bukhari wa tamaru aksan. Wa saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau ucapnya Nabi la tusaru la tusaru aja ngebengket sira kabeh al-ibila wal ghanam. Al-ibila wal ghanam mana asalnya ibil onta ini susu Indomita al-musanah habsul laban itu ayaman la tasurul ibilah dengan bengket tidak kabeh al-ibilah ini susu maksudnya susu onten aja dibengket ini sorena tafirannya iya habsul laban memperkenalkan susu tidorin dan kapur ayaman kelampiran supaya akeh susu dibengket susunya susu onten tidak akeh enak kumpul aja tata surul ibilah ada ngebengket tidak kabeh al-ibilah ini susu onten maksudnya awal wana melalui dus kumpul mas di banyu nih, banyu susunya dibengket gitu. Sama dibuta aha ba'du. Mangga sing sahabat tabungan bal ya suwong. Ha in ibel. Bagian sewise fa innahu bi khairin mangga setunya. Lakuan bi khairin kubai. An-nadharain banda ayah lubaha dalam suisentah meres dalam suisentah meres terus buang haing usu insa'a am siapa lamun kersa ya uang ya semani tang am siapa mangkan meker ya seman ha ing laban wa insa'a rada lamun kersa ya seman rada mangkan balikakeun seman ha ing laban wasoan dan setakar minta marin saking korma ada sing buang laban muttafaqun alaih ya hadis muttafaq alaih wa muslimin dan dari hadis muslim wali muslimin dan ikut dari hadis muslim ibarat lapad utilabat fahuwa bil khiyar mangga isman bil khiyar kukelawan khiyar kelawan kon milih salah satu ayam rujin sagadina tapi riwayatnya mulai diriwayatkan lalu kedua hadis muslim al-laquha wa ta'lik haim riwayat al-Bukhari siapa yang Bukhari waradda ma'aha dan kembalikan suang masaltanya susu so'an insetakar minto amin saking panganan la samro'a ora gandum samro'a gandum. Kalau Bukhari mengatakan kalau Bukhari mengucap siapa yang Bukhari dapat wat tamaru aksan. Kalau Bukhari mengucap siapa Imam Bukhari dapat wat tamaru aksan lan uti korma aksan ikuli apa ya. Pan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu riwayat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu kalau mengucap Ibnu Mas'ud
istarosatan mukhilatan faraddaha falyarudda maha so'an. Wal Bukhari wajada al-Ismail bin Tamarin. Riwayat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala ngucap Ibnu Mas'ud man istarosatan dapat tuku ya suang satan imudus makhilatan wedus satan mah mukhallatan satan mukhallatan imudus kang den pertahanakan mukhallatan faraddah maka balikakan suang haisat fal yarudda maha so'an mangka metik balikakan suang masa tenang satu so'an ing setakar. Rawal Bukhari mengatakan hadis siapa Imam Bukhari wajada al-Ismaili dan sinambai siapa Syekh Ismail bin Tamarin daging korma. Wajada dan nambai siapa Syekh Ismail bin Tamarin daging korma. Wa Nabi radhiyallahu anna Rasulullah riwayat Nabi radhiyallahu anna Rasulullah marro iku libat ya Rasulullah ala subrat itu amin ing atase subrat itu amin ing atase tumpukan ala subrat itu amin ing atase tumpukan pepanganan pada kala ya dah maka manjingakan Rasulullah ya ada intan Rasulullah ya ing dalam subrat ana alat sabihu makan kali sabun siapa sake apa sake diri Rasulullah balalan intelas analat asabiu balalan dan mana menarat kuali asab siapa apa sake diri Rasulullah sake diri Rasulullah balalan intelas faqala mangka ngucap Rasulullah ma hadza ya sahbu ta'am ma hadza iku apa utaiki ya sahbu ta'am he wong kang dene panganan qala ucap ya sahibut ta'am asobathu sama'u ya Rasulullah asobathu menani hu ing ta'am as-sama'u apa langit maksudnya udan ya sobat tu sama ungunanya hu ing ta'am as-sama'u apa udan ya Rasulullah keudanan qala ngucap Rasulullah afala ja'al tahu fauqa ta'ami kayarahun nas anatah mangka orang dadeka kon sirahu ing ta'am dalam seatas pepanganan kayarahu direpon kah ningali hu ing ta'am sapa manusia man ghassa falaysa min sapa man ghassa falaysa minni man ghassa siapa ngetuk ya si wong bohong man ghassa siapa ngetuk ya si wong falaysa minni mangka ana si wong min iku saking golongan isu. Awal Bukhari menyatakan ramah Muslim menyatakan hadis siapa Muslim wa an Abdillah bin Buraidah an abihi radhiyallahu anha qala ngucap ya Abdillah dapat qala Rasulullah jika sapa Rasulullah sallallahu man habasal inaba ayyamal kita al-kitabi hatta yabi'ahu mimman yattahidu khamran faqad taqah haman naro ala basiratin rawahu Tabrani fil awsat bisnadin hasanin. Riwayat saking Abdullah bin Buraidah saking bapaknya Abdullah bin Buraidah radhiyallahu anhu. Qala ucap ya Abdullah bin Buraidah dapat qala Rasulullah jika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man habasal anyaba dapat sapa ngaker ya siwa al-nyaba ing anggur ayamal kitab min dalam sakedina metik ayamal kitab min dalam sakedina metik berarti kama ngunduh ya hatta yabiahu saya ngadol ya si wong hu ing inab mimma yatakhidu saking wong kang gawe ya si wong hu inab khamran khamr faqad baqah haman nar mangga teman-teman dinakan ya si wong neraka. Bisa
dari kita di kebun anggur. Kadol ning sing tukang gawe arak. Dole ning sing tukang gawe arak. Wis perlu wong iku biasa tukang gawe arak, kadol ning wong kun. Iku juga padahal kita manjingakan neraka. Faqad taqahhaman nar, maka teman-teman manjingakan itu wong sing neraka. Ala basyiratin ing atase ningali. Rawi Tabrani sunatakan hadis siapa yang Tabrani fil Awsat dalam kitab Al Awsat bisnadin hasanin kalau isnad kang bagus. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, dan riwayat saking Aisyah radhiyallahu anha qalat mutabi Aisyah qala Rasulullah mendikasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al kharaju bid-diman utai kharaju al kharaju bid-diman utai upahan bid-diman iku kalawan 60 rawal khamsatu wis ngriwayataken hadis 5 wa doa al-Bukhari langsung doifaken hadis al-Bukhari sapa Imam Bukhari wa Abu Dawud dan Imam Abu Dawud wa sahahu Tirmidzi lan sahihkan hadis pada apa Imam Tirmidzi wa Ibnu Huzaimah lan Ibnu Huzaimah wa Ibnu Jarudi dan Ibnu Jarud wa Ibnu Hibban al Hakim al Hakim wa Ibnu Qattan dan Ibnu Qattan wa an Urwah al-Bariqi radhiyallahu an anna Nabiy sallallahu a'tahu dinaron yastari bihi adkhiyatan ay udkhiyatan aw sa'atan fastara bihi sa'atain fa ikhdahuma bidinarin fa'atahu bisatin wa dinarin fada'alahu bil barakati fi bainhi fakana lawistaro turaban ar-rabiha turaban bi rabbiha la rabbiha takun fihi rawahu al-khamsatu ila Nasa'i wa qad akhrajahu al-Bukhari fi jimni hadisin wa lam yasbuk lafzahu wa awrada lahu Tirmidzi syahidan min hadisi Hakimin bin Hizam. Riwayat saking Urwah al-Bariqi radhiyallahu an setune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam atau iku muwali kanjeng Nabi setune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam atau iku muwali kanjeng Nabi iku Urwah dinaran ing dinar yastari kang tuku ya ki Urwah dinar udkhiyatan ing korban ausatan atau dus pastaro maka tuku ya Nabi ni kelawan dinar saat ini ingin disroro Aba amang kang dol ikhdahuma asa pasalah si jini karon wong roro bi dinarin kelawan dinar fa'atahu mangka nekani yakin Urwah wa ing Nabi isatin kalan dus wa dinari lan dinar wada'a lahu mangka jangka kanya Nabi lalu kedua Urwah bil barokati kalan doa barokah dibahi ing dalam adola-dolanane Urwah Fakana mangkana yakirwa labis taro iku lamun tangan doya kirwa ayam tuku yakirwa turban ing debu ar-ribha lebu ar taro lekit alama lama kena jabar ya la rabiha fihi turban ing turab la rabiha mangkayati untungaken ya kirwa di kalawan turab Sawahu wa khamsatu mengatakan hadis sapong lima ilan Nasa'i kecuali Imam Nasa'i wa hadza akhrajahu wa qad akhrajahu al-Bukhari dan teman-teman mengeluarkan hadis apa yang Bukhari di dalam hadisin ing dalam hadis di dalam hadisin ing dalam hadis walam yasbuk tabdahu lan orang ini Imam Bukhari ing dapat hadis wa auradalahu Tirmidzi wis nangkakaken lalu kedua hadis apa yang Tirmidzi syahid dan khalika menjadi syahid saksi min hadis Hakim saking hadis Hakim bin Hizam wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam naha an tira'i ma fi butunil an'am ya hatta tadu'a wa an bai'i ma fi duru'iha wa an syira'il abdi wa huwa abikun
wa an syira'il maghanimi hatta tuqsama wa an syira'is sadaqat hatta tuqbada wa an darbatil isi rawahu Ibnu Majah wal Bazzar wa Daruqutni bi sanadin dhaifin. Riwayat saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu setunya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nah aku nyegah ya kanjeng Nabi ansira ima fi butunil an'am saking ngedole saking tukune saking nukune barang kan tetep ing dalem betenganane kira-kira tetingon hatta doa sehingga lahir ya an'am Pa'an ba'ima fi du'iha lan negah man sungguhan asal menaha an ba'ima fi du'iha negah man kanjeng Nabi saking ngedole barang kan tetep ing dalem kapure an'am hingga kapur susu juga kanjeng Nabi saking ngedole barang kang tetep ing dalam kekapure an'am udah susu mesin kekapur mesin susu wa andira'il abdi lan juga kanjeng Nabi manis saking nukune kabula wa abikun hale ubaya abikun iku minggat wa andira'il maghanim lan juga maning kanjeng Nabi saking tukune maghanimah hatta tu sama sanggo dan bagi ya mahon wa ansirai sadaqat lan saking nukuni pira-pira sedekah hatta tu baduk sehingga dan tanggapi ya sedekah wa andar batil isi dan saking wa isi dan saking dar batil isi waisi kemana wongkang selulup waisi wa andar batil waisi lan saking dorbah mukul lan saking mukul wongkang selulup selulup waisi selulup maroro wais wongkang selulup terganteng tamaran hatun aman di ibu Abraham Ibnu Majah sanatakan hadis saking Ibnu Majah wal Bazzar lan Syekh Bazzar wa Daruqutni lan Imam Daruqutni bisnadin dhaif kalawan isnad kang dhaif wa an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala riwayat saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala mutab ya Ibnu Mas'ud ingapat qala Rasulullah mendika sapa Rasulullah sallam la tastaris samaka fil ma'i fa innahu qararun rawahu Ahmadu asar ila annas sawaba waqfuhu la tastaru aja nuku sirakabi asam maka iniwa filma ini banyu fa innahu mangka satunya samak filma iku wararun iku maras miris hatinya misalnya kita ada iwak ngempang bayaran iwak kita kok nah, iwak kan masih nyerempang jadi kan cintukan maras miris hatinya untung terugi kemudian bagaimana bang apa Rawi Ahmadu sanatakan hadis Imam Ahmad wa asaro ila sawabalan isara ya Imam Ahmad ila anna sawaba maring satunya hadis yang bener waktu iku mauquf hadis ila anna sawaba maring satunya hadis yang bener waktu iku mauquf hadis mauquf Pak Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala naha Rasulullah antu beta samratun hatta tutima wala yuba'u saufun ala dhahrin wala labanun fi dar'in rawahu Tabrani fil Awsat wa Daruqutni wa akhrajahu Abu Dawud fil Marasil li Ikrimah wa huwa rajahu wa akhrajahu aidan mauqufan ala Ibnu Abbas isnadin qawiyyin wa rajahu al-Baihaqi riwayat saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala ucap Ibnu Abbas dari Ibnu Abbas nah Rasulullah nigah sapa Rasulullah antuba asamratun ngapintah dan edol pakorma hatta tutnima sehingga tutnima asamrat dohir ayabdu salahuha hatta tutnima sehingga dohir
jelas terang. Ya samroh wala yubang sopunan ora kana den edol sopun ala dohrin sopun ala dohrin dan ora kana den dol yubang wala yubang sopun sufun dan ora kana den edol sufun apa lar ala dohrin ing atas gigir kalau ndel lar ayam masih ayam masih gigir ayam wala laban lan ora kana den edol man laban apa susu fidor indel bakapur. Rawahu Tabrani usmana takkan hadis yang Tabrani fil awsat dalam kitab awsat pada Daraqutni dengan Daraqutni wa akhrajahu semua waraknya hadis yang Abu Dawud fil marasilin dan pira-pira hadis mursal di Ikrimah kepada Ikrimah wa warrajuhulan ya hadis arroja iku kang kuat wa akhrajahu aidan lan semua waraknya hadis aidan lan semua waraknya Abu Dawud dan itu waraknya Abu Dawud ing hadis dan maning mauqufan hadis mauquf ala Ibnu Abbas ing atas Ibnu Abbas isnadin kawin kalau isnad kang kuat waradahul Baihaqi lan isnad wis memperkuat ing hadis siapa Imam Baihaqi. Nabi radhiyallahu anhu Nabi sallam nah an ba'il mudamini wal malafihi rawahul Bajjar wa fi isnadi dhafun riwayat saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallam ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam naik kunjung ke Nabi an ba'il mudamini wal malaqih madamin ma fi aslabil fakul ma fi aslabil fakul penjalu wal malaqih ma fi butuni tuk. Nyegah ya kanyu Nabi setelah kanyu Nabi ikut nyegah ya Nabi anba ilmadomin saking ngedoleh madomi saking penjalu wal malaqih dan pejuh al-palaki dan pejuh panik ya bagi satu Raul Bajjar sunatakan hadis sahabat Syekh Bajjar babi isnadi dhafun dan ikut tetap ing dalam isnad yang hadis dhafun ku dhaif wan Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala riwayat Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ucap Abi Hurairah qala sallallahu alaihi wasallam man aqala musliman ya bai'atahu aqalahu Allahu asratahu rawa Abu Dawud wa Ibnu Majah wa Sahih Ibnu Hibban wal Hakim. Wa sabda Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala ucap Abu Hurairah dapat qala sallam ketika sahabat Rasulullah sallam man aqala akola sing sapa-sapa ngilangaken akal ya siwang musliman imam muslim bai'atahu man akola sing sapa-sapa ngilangaken akal ya siwang musliman imam muslim bai'atahu ing bai'atahu atau ing adol-adolan siwang man akola sing sapa-sapa ngilangaken akal itu musliman imam muslim baik atau ing adol-adolan siwang akolahu Allah mangka ngilangaken akal ing siwang sapa Allah asratahu ing dosane siwang rawu Abu Dawud disebutkan hadis sahab Abu Dawud wa Ibnu Majah dan Ibnu Majah tapi musliman ku syarat ya mana aku lagi siapa-siapa ngilangaken akal wong muslim ko banyak tawing adol-adolan suang akola atau mangkang ngilangaken akal suang siapa Allah musyrata ing dosan suang wong muslim dalem wong kafir mah
Kuma pegawaian. Rawa Abu Dawud mengeluarkan hadis sahabat Abu Dawud. Rawahu Abu Dawud mengeluarkan hadis sahabat Abu Dawud dan Ibnu Majah. Wa Sahih Ibnu Hibban lan isnyohehakan hadis sahabat Ibnu Hibban dan Ki Hafiz. Babul khiyari itu bab menerangkan khiyar. Khiyar. Pilihan khiyar. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma dan riwayat Ibnu Umar radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ngucap Rasulullah idza tabaya ar-rajulani fa kullu wahidin minhuma bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jami'an aw yukhayyar ahaduhuma al-akhar fa in khayyara ahaduhuma al-akhar fa tabaya'a ala zalika faqad wajaba al-bai'u fa in tafarraqa ba'da an tabaya'a wa lam yatruk wahidun minhuma al-bai'a faqad wajaba al-bai'u muttafaqun alaihi wa lafzi Muslim. Riwayat saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu saking Rasulullah qala ngucap ya Rasulullah idza tabaya'a rajulani tatkala jual beli tapong lanang roro takul wahidin minhuma mangko saban-saban semiji minhuma saking kana rajulani bil khiyari iku kelawan khiyar iku ten sakesenange on gitu mon akul wahidin mangkau te saban-saban semiji minhuma saking kana rajulani antane wong sing adolan sing tuku bil khiyari iku kelawan khiyar senang malan tafarraqa selagi durung berpisah ya kana rajulan wa kana jami'an dan anya karena rajulan jami'an iku sekabe au yukhayyar ahaduma atau den kon milih ahaduma sapa salah siji karena rajulan al-akhir ingkang weneh fa in khayyara ahaduma kalamun kon milih sapa salah siji karena rajulan al-akhir ingkang weneh fatabaya'a ala dalika mangka salin jual beli ya karena rajulan ala zalika yang acem kono khiyar faqad wajabal bai'u mangka teman-teman wajib apa adol wa in tafarraqa lan teman-teman wa in tafarraqa ba'da ayat tabayaan wa lam yatruk wahidun minhuma al bai'a faqad wajabal bai'a jawab wa in tafarraqa lan lamun taus berpisah ya karena rajulani ba'da an tabayaan sawise anak cinta jual beli ya karena rajulani walam yatruk wahidun lan orang ninggal tapung sebiji minum daging karena rajulani al bai'aing adol faqad wajabal bai'u mangka teman-teman wajib apa adol muttafaqun alaih ya hadis iku hadis muttafaq alaih wal lafzi muslimin dan utilah pada hadis li muslimin iku kedua hadis Muslim wa andin wa an bin wa an ambin bin Su'ab an abi an Jabir radhiyallahu anhu Nabi sallam qala al-bai'u wal mubta'u bil khiyari hatta yatafarraqu illa an takuna safaqatan illa an takuna safaqata khiyarin wala yakhilu lahu ayyufariqahu hasyatan ayyas taqila rawal khamsatu illa Ibnu Majah wa Daruqutni wa Ibnu Khuzaimah wa Ibnu Jarudi wa fi riwayatin hatta yatafarraqu min makanihima. Riwayat saking Amr bin Su'ad saking bapaknya Amr bin Su'ad anjadi saking yainya Amr bin Su'ad radhiyallahu an setune kanjeng Nabi sallallahu iku ngucap kanjeng Nabi al-bai'u wal mubta' uti wong kang adol wal mubta' lan wong kang tuku bil khiyari iku kelawan khiyar kelawan kesenange hatta ya tafarraqa sehingga berpisah hatta ya tafarraqa sehingga berpisah ya karena si ba'ilan si mubta'i illa ain takuna angal pintaan ya khiyar safaqatan iku akad safaqat khiyarin illa an takuna angal pintaan ya khiyar safaqat khiyarin iku akad-akadan khiyar wala yakhilu lahu lan ora halalau kedua wala yakhilu lahu ayu fariqahu lan ora halal tahu kudu si ba'i ayu fariqahu apar pinta pisah ya si banihu ilmuta wa ilmuta'ukum
Khasyatan karena wedi ayas takilau ingar pinta membubarakan ya siba'ihu ing mubta. Rawal khamsatu sanatakan hadis sapong 5 ilab namajah amin Ibnu Majah atau kecuali Ibnu Majah wa Darukutni lan Imam Darukutni wa Ibnu Huzaimah lan Ibnu Huzaimah wa Ibnu Jarudi lan Ibnu Jarudi wa fi riwayatin lan ikut tetap ing dalam siji riwayat mah utelapat hatta yatafarraqo min makaniha ibarat lapan orang bu ya siji riwayat mah wa fi riwayatin lan ikut tetap ing dalam siji riwayat mah utelapat hatta yatafarraqo min makaniha sehingga berpisah ya karena nguroro si ba'ilan si mubtani min makanya saking panggonane karena si ba'ilan si mubtani wa Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala dakar rajulun Nabi sallam annahu yukhad ya yukhadda uta dan lega bayar bil buyu'i aqala idza bayata faqul la khilabata muttafaqun alaih. Riwayat saking Umar radhiyallahu anhu qala ngucap Ibnu Umar dakar dulu nyebut apa si jelanang di Nabi sallam ketika Nabi sallam anna ustuna rajul iku nipu katanya rajul iku nipu rajul dia buyuin dalam jual beli. Faqala maka ucap Nabi ida bayak tak tatkalanya adol-adolan sira fakul maka ucap sira la khilabata orang anak tuk ikut tetap la khilabata orang anak tuk ikut tetap atau ikut mujud pada bahasa mujud tetap. Jadi khabar disimpan ini ya wala khaftu fiha cuman namun dirinya wala khaftu fiha alan orang anak jar ikut tetap dia inggal isim ini wala la khilafata orang ngatuk ikut tetap kan bahas. Jadi khabar di simpan. Babu riba atau bab menakan riba. An Jabir radhiyallahu an riwayat saking Jabir radhiyallahu an qala ngucap ya Jabir la'ana Rasulullah akila riba wa muwakilahu wa katibahu wa syahidaihi wa qala hum sawaun. Rawahu Muslim wal Bukhari nahu min hadis Abi Juhaifah riwayat saking Jabir radhiyallahu anhu qala ucap Jabir la'ana Rasulullah nglaknati sapa Rasulullah akila riba ing wong kang mangan riba wa muwakilahu lan wong kang wakilaken riba wa katibahu lan wong kang tukang catatan riba tukang ngadati tukang penulis iki wa katibahu lan penulis riba wa syahidai lan saksi lorone riba sekabeh laknat. Wa qala lan ngucap kanjeng Nabi hum sawaun dari kanjeng Nabi hum ya wong kabeh ku akil riba wakilahu katibahu syahidaihi sekabeh sama sawaun sama juga oleh sekabeh. Rawi Muslim seratakan hadis Sahih Muslim wa Bukhari ke Imam Bukhari nah iku semacam hadis Muslim ini hadis Abi Juhaifah saking hadis Abi Juhaifah an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu Nabi sallam dan riwayat saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ucape kanjeng Nabi ariba salah satu wasabuna baban ay saruha mislu ayam jahar dulu umahu wa inna arba riba irdur rajulil muslim rawahu Ibnu Majah mukhtasaran wal hakim bitamamihi wa sahahu riwayat saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngucap yang Nabi salah riba salah satu riba salah satu ikuna telung perkara wasabuna baban lan 70 bab aisaruha utawi setitik atau setitik riba kedik lah aisaruha la utawi kedik yang riba salah satu merana aisaruha uti kedik salah satu merana kami sudah ajang dia iku kaya semacam arep cinta menikah sapalanang umawing ibune wa inna arba riba dan setune luwih wa inna arba riba irdur rajuli muslim
dan satuhune luih ngaduaninane riba irdur rajuli iku nisunane wong lanang al muslim ka muslim paringan-ringan ko ya paringan-ringan riba mislu ayam pihara dulu iku kaya semacam air pintang nikah sa pelanang ing ibune iku kaya semacam pintang nikah sa peradul ing ibune radul dan satunya luwih wong kang ngaduaninane riba irdur rajuli iku mislu si radul kang muslim. Rawahu Ibnu Majah wis nyatakeun hadis Ibnu Majah mukhtasaron ale kang den ringkes wal hakim lan ti hakim tamamhi kelawan sempurnane hadis wa sahah ulan sinyahaken ya hakim hu hadis. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anna Nabi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tabi'u dhahaba bi dhahabi illa mislan mislin wala tushifu takun tushifu ya wala tushifu ba'duha ala ba'din wala tabi'ul wariqa bil wariki illa mislan muslim wala tushifu ba'duha ala ba'din wala tabi'u minha ghaiban bitajidin muttafaqun alaih. La tabi'u dhahaba dan seterusnya dalam qala kunta Rasulullah la tabi'u zahaba ada ngejual sira kabeh emas bidabi kelawan emas ila mislan mislan sepadan kelawan sepadan wala tabi'u tusifu lan aja nambahi sira kabeh bandua ing sebagian zahab ala banding ing sebagian wala tabi'ul wariqa bil wariqilan aja ngejual sira kabeh bil wariqa ing perak bil wariqi kelawan perak ila mislan mislan angin semacamnya atau sepadan kelawan sepadan wala tusifu lan aja nambahi sira kabeh bantu ing sebagianane warikku ana banding atau sebagian wala tabi'u lan aja ngedol sira kabeh saking lan ngedol sira kabeh saking warikan saking warik iban ingkang gaib kita jirin kelawan kontan muttafaqun alaih ya hadits ditajizin duduk itu ya tajirin ditajizin ya dikit temat ditajizin lawan kontan muttafaqun alaih hadis ku hadis muttafaq alaih wa an Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu qala sallallahu azhabu bi zahab wal fiddatu bi zahabi bil fiddati wal birru bil birri wa sa'iru bi sa'iri wa tamaru bi tamari wal milhu bil milhi mislan bi mislin sawaan bi sawain yadan yadin wa idza ikhtalafa hadhil asnafu fabi'u kaifa syi'tum idza kana yadan yadin rawa muslim riwayat saking Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu qala ngucap Ubadah bin Samit qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu azabu bi zabil timas kelemas paling tidak tuh dilakukan perak lan perak wal buru bil buru lan tebul kulan bur kacang wasairu gandum burma wal buru bil buru lan gandum kulan gandum wasairu sangri lan kacang iku kulan kacang wa tamru ditambah lan korma kulan korma wal minhi wal milhu bil milhi lan utawi garam iku kulan garam masal misalin hale padan kelan pada sawaun disawain pada kelan pada ya dan yadin tangan kelan tangan tangan gue menggegeman wa idza ikhtalafa hadil asnafuna ketika ikhtilaf perebutan hadil asnaf apa ikilah kira-kira warna tabi'u maka dola sira kai pasti itu hari keperiman kersane sira idza kana tatkalana anak jaku idza kana tatkalana anak ya tabi'uku yang dua ya dan jadin tawan ku tangan ke tangan rawu muslim menyatakan hadis tapi muslim maksudnya dan jadi ijab kabul maksudnya. Pan Abi Hurairah radhiyallahu anhu dan riwayat saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala mutab Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallam az-zahabu bi-zahabi waznan bi-waznin mislan bi-mislin wal fiddatu bil-fiddati waznan bi-waznin masalan bi-mislin faman jada awis tajada fa huwa riban wa muslim. Riwayat saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala mutab Abi Hurairah Inna qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu azzawu bi zabi timas kemas adnan wajnin timbangan kelan timbangan Islam muslim semacamnya atau semacamnya
sepadannya kalau sepadan wal fidatu bil fidatu yang perak ikul perak waznan timbangannya diwajin kelan timbang masal muslim sepadan kelan sepadan faman jada maka tambah lebih ya wong awis tajat atau ngepri lebih bawa riban mangkau ya majida riban ku riba. Muslim senatakan hadis siapa yang muslim wa Nabi Sa'id Al-Khudri wa Nabi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallam istamala rajulan ala Khaybar faja'ahu bitamarin dan janibin faqala Rasulullah kullu tamarin Khaybar hakaza faqala la wallahi ya Rasulullah inna lana khudbat so'a min hada biso'ain wa so'ain bisalasati wa saking Abi Sa'id Al-Khudri saking Abi Hurairah wa saking Abi Sa'id dan Abi Hurairah radhiyallahu anhuma anna sallam satu nasun sallam istamala ikun galakakan Rasulullah rajulan ing siji lanang ala Khaybar ing atase negara Khaybar Paja'ahu maka teka ya si rajul hu ing nabi ditamarin kalang gawa korma janibin kang bagus-bagus. Pakal salah maka ini kesapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi mengucapkan Rasulullah aku ditamarin Khaybar anata utawi saban-saban korma negara Khaybar hakal dikiati anata utai saban-saban korma negara Khaybar hal kagak ibu iki artinya ngomong kita mah iki korma Khaybar teki kon pakola man mengucap ya Rajul ya Rasulullah la dede wallahi demi Allah ya Rasulullah inna lana satunya kita lana ikut kita satunya kita lana ikut kita hud ala basira yang sul aswain setakar min hada saking kira korma di soaini kalau ndong takar soaini landong takar bisa lah sati kelawan telu pakola Rasulullah maka kita para Rasulullah salam la taf'al atau menggamai di sirah bi ildam bidarahim bi ngedola sirah aldam sakabeh bidarahim kelan sirah dirham kuma kari-kari nukwa sirah bidarahim jani ban ingkang korma kang bagus-bagus pakola lan ngucap ya kami Nabi fil mizani dan timbangan misra jika itu semacamnya ing semacam kono mizan ditimbang dengan kono dikira mutafakun alaih ya hadis itu hadis mutafak alaih wali muslim dan kedua muslim wali muslim dan ikutan kepada yang muslim utai lapat wa kadzalikal mizan dan gua terkaya mengkono ala ikutan terkaya mengkono mana enggak al mizanu te timbangan ada yang kudu timbang kan dengan taker wan Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ba'is subrah inat tamari la yu'lamu makiluha bil kaili al musamma bit inat tamari rawahu Muslim riwayat saking Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala ucap ya Jabir nah Rasulullah sallam nggak sapa Rasulullah sallam an ba'is subrah saking dole sepondok ya subrah nggak sapa Rasulullah sallam an ba'is sabrati saking dole sepondok minat tambi saking korma di pondok-pondok wangu ya orang di literi atau orang ditimbang tinggal ya di pondok-pondok kali kelumuk-kelumukakan galau kan pondok-pondok nggak sapurun salam anbait berarti saking dole sepondok minat tambi saking korma layu lamu makilu kang orang dan gurui makilu apa tak karena tamar jadi kaya kalau tak kerekan dan arangnya terus saking tamar korma wa Muslim senatakan hadis apa yang Muslim wa an Ma'mar bin Abdullah radhiyallahu an qala inni kuntu asma'u Rasulullah yaqulu at'amu bi ta'ami muslim maka ta'amuna yauma idin as-sa'ira rawahu Muslim riwayat saking Ma'mar bin Abdullah radhiyallahu an qala ngucap ya Ma'mar bin Abdullah dapat inni kuntu setune sun kuntu iku ana sun asmau iku ngrungu sun ing Rasulullah yaqulu ing ngucap ya Rasulullah yang Rasulullah atau amu bitoami muslim uti toam panganan bitoami kalau panganan muslim
Semacamnya kalau semacamnya atau sepadan. Wa kana tu'amun dan ana apa panganan kita yauma idzin indam diniki asai sa'ir kacang sa'ir. Rawi Muslim sinatakeun hadis sahih Muslim. Wa an Fudalah bin Ubaid radhiyallahu anhu qala istaraitu yauma Khaybar kila datang isnai asara dinaron fiha zabun wa khirzun khardun khardun fa fasaltuha wa wajadtu fiha aksara min isnai asara dinaron wa zakartu zalika li Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala la tuba'u hatta tufassal. Rawahu Muslim. Riwayat saking Fudalah bin Ubaid radhiyallahu anhu qala mutafiya Fudalah istara itu tuku isun yauma Khaybar ing dalam dina Khaybar biladatan ing kalung Isna asara kalawan 12 dinar Isna asara dinaron kalawan 12 dinar Bihadabun kang ikut tetap ya ing dalam kiladah dalam kalungku labun ikut emas bakharijun lan perak fafasal tuha mangkan usahakan isun ing kiladah fafasal tuha mangkan usahakan isun haing kil bakharijun yang berapa kiladah makaduan fafasal tuha mangkan usahakan isun ing khardun ku perak wawajad tu mangkan nemu isun via ing dalam perak aksar ingkang wi akeh min isnai asal dinaran saking 12 dinar pada kartu mangka tutur isun dari ing kono kabeh terus ngono kan tersebut ketika yang Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala maka ngucapkan yang Nabi la tuba'u ada dan edol la tuba'u ada ngedol ciras ngono hatta tufasul sehingga dan pisah-pisah dia perak la tuba'u orang kan dan edol atau la tuba'u orang kan dan edol la tuba'u hatta tufassala la tuba'u orang kan dan edol ya luanaka ya hadunna hatta tufassal sehingga dan pisah-pisah dia pisah-pisah hatta tufassal sehingga dan pisah-pisah ya firaq. Orang Muslim ceritakan hadis sahih Muslim wa Samurah bin Jundab radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu an ba'il hayawan bil hayawan nasi'atan rawahu Muhammad 1 wa sa'ud Tirmidzi wa Ibnu Jarud riwayat saking Samurah bin Jundab bin Jundub riwayat saking Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu sing Jundub wa an Samurah bin Jundub lan riwayat saking Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu Nabi sallallahu setune kan Nabi sallallahu alaihi wasallam nyegah ya kan Nabi an ba'il hayawan saking bil hewan kelawan hewan nasi'atan halid utang rawahu khamsatu sing hadis tapung 5 wa sa'ud Tirmidzi lan sing hadis tapung Tirmidzi wa Ibnu Jarud dilat Ibnu Jarud an Abdullah bin Amr radhiyallahu an anna Nabi sallallahu amarah ayu jahada jaisan fana fidatil ibidu wa amarahu ayyahuda ala qala isis sadaqati qala fakuntu akhudul ba'ira bil ba'iraini ila iblis sadaqati rawal bahakimu wal bayhaqi wa rijalu siqatun riwayat saking Abdullah bin Amr radhiyallahu an anan Nabi sallallahu alaihi wasallam sedene kami Nabi sallallahu alaihi wasallam amarahu ibu merintah kami Nabi ing Abdullah ayu jahada ing arep minta nyapaken to nyawisaken belebay ayu jahada ing arep minta nyawisaken ya Abdullah kaisan ing pasukan fana fidatil ibilu mangka fana fidatil ibilu fa amarahu Lencat. Lencat. An Abdillah. An Nabi Umar. Hah? An Nabi Umar.
Abdillah ni betul. Temen kone pisan mana an Ibnu Umar. Pisan mana Umar. Nanti kurang kita hadis itu berarti. Kalau begitu dalam begitu ya. Wa an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu Nabi sallam amarahu hadis. Kepisan mana an Ibnu Umar. Riwayat Sabi Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu Nabi sallam amarahu sebenarnya Nabi sallam amarahu kumarentah Nabi hu ing Abdullah ayu jahada ngarep nyapakan atau nyawisakan apa yaumar jausan ing pasukan pana fidatil ibilu konan ku ngene mangka lulus onta fa amaro maka mengajarkan Nabi hu ing Abdullah ayaku dengar pinta ngalap yang doa ala qala sadaqah wala sadaqah wa sadaqah kamu fulus wa ya annaqatu sabah ontak di atas pira-pira onta sedekah qala mutab ya Abdullah fakuntu mangkana isun khudu ku ngalap isun albanira ing onta bil ba'ira ini kalau onta roro ila beli sedekah sampai tung kamaring onta sedekah kalau hakim wal bihaqi waridali sikotun utri jaga hadis sikotun iku kena dipercaya wa an Abdullah wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan riwayat Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala mutab Ibnu Umar sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madungi sunikan Rasulullah sallam madungi sunikan Rasulullah sallam yaqul imutab Rasulullah idza tabayatu idza tabayatu bil inati wa khatum adnabal ba'ri waraditun bizar'i wa taraktumul jihada sallallahu alaikum zullan la yanji'uhu hatta tarji'u ila dinikum rawahu Abu Dawud min riwayatina fi anhu wa fi isnadihi maqalun wa li Ahmad nahwu min riwayati Atha wa rijalu siqatun wa sahih Ibnu Qattan riwayat kami itu Rasulullah marungi suni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaquli mutafi Rasulullah idza tabayatum bil inati ta ina apa pun intas inati ya atkalane adal tuku sira kabeh bila inati kelawan picis belanja wa khatum lan ngalap sira kabeh adna bal bakri ing buntute adna babuntut wa khatum lan ngalap sira kabeh adna bal baqarita ayam kayak bakri gini bako dengan gitu ayam dah wa khatum lan pada ngalap sira kabeh adna bal baqari ing buntute sapi waraditum lan ridho sira kabeh bizar'i kelawan daga wa taraktumul jihada ninggal sira kabeh ing perang sallallahu alaikum mangkang dadekaken sapa Allah alaikum sira kabeh sallallahu alaikum mangkang dadekaken sapa Allah asal mana menguasai tapi kadang-kadang mana gua makna madaji ngene ya di mana asli mah salatu mana hakikinya mah menguasai menguasakan di mana dadekaken ayat alat Allahu alaikum mangka ngadadekaken sapa Allah alaikum darat ing atas sira kabeh dulan ing kahinaan la yanjuhu kang ora bisa mencabut la yanjuhu kang ora bisa mencabut ya Allah hu ing kahinaan hatta tarji'u sehingga kembali sira kabeh ila dinikum maring agama sira kabeh rawahu Abu Dawud ngriwayatkeun hadis sapa Imam Abu Dawud bin Nafi saking riwayat Nafi anhu saking hadis tapi isnadihi maqalun ikut tetap dalam isnadnya hadis maqalun utai kira-kira ucapan wali Ahmad lalu Ahmad nah ikut sama hadis ini riwayat atau riwayat atau jalur hikatun uciri dari hadis hikatun ikutnya dipercaya wa sahih Ibnu Qattan semua hadis siapa yang Qattan wa Nabi Muhammad radhiyallahu anhu Nabi sallam qala man safa ali akhi safa'atan fa'ahdalahu hadiyatan faqabilaha faqad atababan aziman ababir riba rawa Ahmadu Abu Dawud wa fi isnadi maqalun dan riwayat saking Abi Umamah radhiyallahu anhu saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ucap ya Nabi dari Nabi man safa ya akhi safaatan si sapa-sapa nulung ya suwang ya akhi udah dulu suwang safaatan kelawan
pertolongan. Pada lahu hadiatan. Pada mangkang hadiah kena sung lahu kedua akhi hadiatan hadiah. Apabila maka nerima yahi ha ing hadiah. Fakot ata maka teman-teman makanya suang baban agimat ing pintu gerbang kang agung min abba riba saking sake pintu-pintu riba. Kita nolong ning si dulur atau ning si capabae nolong. Wa ada lah mangkang hadiah suang. Tahu ke dia si akhi. Hadiatan ini hadiah. Maka nerima ya si akhi haing hadiah. Itu kepada kita melakoni pintu gerbang yang sangat besar saking pintu-pintu riba. Yang kita nerima. Rawa Ahmad yang mengatakan hadis Syabin Ahmad wa Abu Dawud wa fi isnadi maqalun, dan ikut tetap ing dalam isnad hadis maqalun utawi ucapan an Abdullah bin Amr radhiyallahu an qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rasyiyah wal murtasiyah rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa sahahu. Riwayat saking Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu qala utapi Abdullah la'ana Rasulullah melaknat kita Rasulullah ar-rasyiyah ing wong kang wal murtasi ing wong kang nyokong ngongres lah dengan wal murtasi lan wong kang mesti dikongres yen ki. Malana kita Rasulullah ar-rasyiyah ing wong kang nyokong atau wong kang ngongres wal murtasi lan wong kang nerima kongresan. Kita ada perkara padahal musalah bener sogok karo kita entah kita ini dimenangkan ada yang rosi ya terima kalau kita sudah dimanggan ke kalau duit betul ya sekaro-karon itu dilaknat ku di Allah Ta'ala. Makanya adalah badan orang bagawang ngalan lurah ya ngalan lurah kah sakit pengen menang panjing rumah digawe duit kok sila nga rakyat kape kita konon ini menang kan sige makonon kapreku kung ngalan lurah ka hindi menang ha? Iya jangan pacar ka jadi kan makonon ko terima kalau kita lumangyan kan menutup kebakrong kilo makan digaya mengatur lumangyan ta gemus rakyat tengkat lah iku sekaro-karon iku wong sing nyokong lan wong sing nerima sokongan iku dilaknat Allah Ta'ala. Kapan lagi mengkonon ku masa-masa iki mah sudah kapan lagi mengkonon wa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala na Rasulullah anil muzabanah ayabi'a samarokho itihi ingkana nakhlan bitamrin kailan wa ingkana karoman ayabi'ahu bidabidin kailan wa ingkana zar'an ayabi'ahu bikaili to'amin naha andadika kulihi mutafakun alaih. Riwayat Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala ngucap Ibnu Umar nah Rasulullah nyegah sapa Rasulullah sebabnya orang kerok ya sebab tiga duit mohon ya orang diterima kalau kita kecewa nah berarti uang cuma gelem kalau gelem ikan kita kan mau ikan nyangkane mau kalau ku nyangkane berarti kita mau gelem engkau si jin tekamaning si jineka calon si jineka beranu selaman gedut maning pikir ya barang makan orang salah kita untuk barang emah tapi lah untuk terima kalau kita ya sekaro-karuan itu lila nanti pengeran kerok tuh bangkonin jadi primen caranya kudune si duitaku nak aja di pangan baru kita biar kata minum saja si duitaku berkali jadi atin emang itu emang kan mencari orang juga emang aduh lebih baik berat sih begini wis cuma gambar nyalon lurah lah makanya gambar nyalon lurah dipikir pun kan aduh berat dibilang an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala
Riwayat Ibnu Umar radhiyallahu anhu ucap Ibnu Umar nah Rasulullah nyegah sapa Rasulullah anil mujabanati ayabi atamaro khaiti ayil mujabanati mujabana ayabi ingat pintangan dari suwa ing korma khaitihi korma khaitihi ayabi atamaro khati al-akhid al-bustan kebonan bustan yang bustan kebonan tapi mujabana iku ngedol korban yang masih kebonan dunduh ayah biak ingat bintangan dari suwa tamaro haiti ing korma kebonan si wong korma ladangnya si wong atau kebon si wong ingkana lamun ta'ana ya hait nahlan itu korma ditamarin lawan korma kalan ada ditaker wa ingkana karo lamun ta'ana ya hait karaman iku karaman korma man ayah biar tangan dari suwong korma dijabin kelan jabib mah korma madam belum matang belum empuk madam doang kelan kali taker wa ingkana jar ana mentana ya haid ya kebonan kanjaraan ku pari ayah biar tangan dari suwong ha injar jika bentuk amin kelawan takran itu amin kelawan takran panganan nah andalika nyegah ya kanya nabi anda usikin kono kan sebut kulau sekabe dalik mutafakun alaih ya hadis dua hadis mutafak alaih. Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu an qala sami'tu Rasulullah su'ila an istiratil rutabi bitamari faqala yang kusur rutabu tidak ya bisa qalu na'am panaha an dalika rawahu khamsatu wa sahahu Ibnu al-Madini wa Tirmidzi wa Ibnu Hibban wal Hakim riwayat Sa'id bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala ucap Abi Yamwa qala ucap biasa Sa'id bin Abi Waqqas sami Rasulullah marungi sunni Rasulullah sallallahu kang den takon Rasulullah an istirahat rutabi saking nyaratakeun korma teles ditamari kelawan korma aking rutab korma teles yen takonnya kanjeng Nabi an istirahat rutabi saking nyaratakeun korma teles ditamari kelawan korma wis garing saking faqala maka uncap kan yang busur rutabu ana tak kurang arutabu apa korma teles hidayah bisa terkalah akhirnya korma kalau ngucap para sahabat kabeh naam nggih sana hambakan gaya kan Nabi anda itu mengkonon kan sebut kalau kamu tak terus mengatakan hadis 5 wa sahih Ibnu Darin Ibnu Madini larisnya kan hadis apa Ibnu Madini wa Tirmidzi wa Ibnu Hibban wal Hakim dan Hakim wa Ibnu Umar radhiyallahu anhu anna Nabi sallam riwayat Ibnu Umar radhiyallahu anhu anna Nabi sallam nah ikut nyegayakan Nabi amba kali bil kali yakni daina bidaini rawahu Ishaq wal Bazzar bisnadi dhaifin nyegayakan Nabi amba kali saking dol utang kali utang ya kali saking dol utang bil kali kelawan utang yakni ngarepaken ya kan Nabi adaina bidaini kelawan utang ada naik utang kelawan utang terus kita nyali utang mantuk abad utang akan maning kawan rawi Ishaq wis mending bener berangan bener waduh kita nyali utang sedangkan kadal utang akan maning rawi Ishaq wis menerangkan hadis sahabat Ishaq wal Badran Ishaq Bajar bisnadi dhaif ini kelawan isnad kang dhaif Babur rukhsati fil uraya wa bai'il usuli wasimar. Utawi kubab nerangkan rukhsah hukum kemurahan dalam korma lan ngedole pokok wasimari lan buahan. Anjayat bin Thabit radhiyallahu an Rasulullah rakhasa fil araya antuba'a bil harsiha kailan muttafaqun alaihi muslimin rakhasa fil ariyati ya'khudhuha ahlul baiti bil harsiha tamaran ya'kulunaha rutban
Wa saking Bin Sabit radhiyallahu an Rasulullah sallallahu iku gaya kemurahan hukumnya kanjeng Nabi fil araya ing dalem korma pirate korma antuba nyarkeun kada doja korma dakar siha kelawan ado qadri ma fiha idza syara tamaron ya qadri ma fiha idza syara tamar terus tahmin nakhlah. Rasulullah iku gaya kemurahan hukum Rasulullah ya rusoh di dalam korma ingat contohnya dol ya korma ya harsia kelawan korma ya harsia Thailand hadis ditakar mutafakun alaihi hadis mutafak alaih wali muslim rakhasa fil ariyati dalam hadis Muslim dari kemurahan ya kanjeng Nabi fil ariyati ing dalam korma ariyah ya kedua kang ala kain korma ahlul bait sab alif bait zahar jiha tamaron kelawan korma alif bait tamar ing korma ya kedua kang mangan ya ahlul bait ha ing ariyah khutban hal selesai dan adurai habis jadi kira dapat yang paham mungkin dah kau jalan harah hebat nah kalimat agak dibuang singkat wa nabi radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam rakhasa iku ngedore kanjeng Nabi ibail araya imbal ngedale korma ya khisuha kharasun ya khisu ini ngomongnya tak wal hadas vaksin wal hadas dakmu ariyah kita dia bayanahlah korma menyakhlah sebagai lima usuk nakar berarti gaya kemurahan hukum ya kanjeng Nabi di bain arain dalam mudah korma nakhrisuha karena krisuha ing aroya korma fi maduna khamsati ausukin ing dalam barang kang sebawa 5 ausuk tapi khamsati ausukin atau ing dalam 5 ausuk mutafaqun alaih hadis riwayat muttafaq alaih An Ibnu Umar radhiyallahu an dan dibacakan Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala na Rasulullah an ba'is simari hatta yabdu salahuha na ba'nu wal bukta muttafaqun alaih fi riwayatin wa kana idza su'ila an salahya qala hatta tadhhaba hatuha riwayat saking Umar radhiyallahu anhu qala mutabini Umar nah Rasulullah SAW nyegah sapa Rasulullah SAW an ba'in simar saking dalil buahan hatta yabdu salahwa sehingga lahir atau terang jelas salahu apa kepatuhan yang simar nah al-ba'i'a wal mudta'a negayakan dengan di al-ba'i wong kang adal wal mudta'a lan wong kang lima wong kang tuku mutafaqun alaih ya hadis ku hadis mutafaqun alaih wa fi riwayat niwakan ani nabi ida suida tatkalane dan takonya nabi an sallallahu saking kepatuhan yang simar qala mungkang maka mutafaqun hatta tadhaba hatuha sehingga hilang hatu apa penyakit berbuah penyakit buahan itu penyakit buah ya hatta tahaba ahatuha sehingga hilang ahatuha apa penyakit itu kan penyakit himar penyakit buahan kadang-kadang kan buah nanti menyakit kan nah ure drone Wan Anas bin Malik radhiyallahu anhu Nabi sallam ini kan Nabi sallam nah aku ninggal dengan Nabi anda himar saking ngedol buahan hatta nudhiya sehingga bersih ya himar bila dia ucapakan wama jahwa dan iku apa utai bersih yang simar kalau ucapannya Nabi tahmaru wa tasfarun kang abang dan kang kuning tahmaru kang abang wa tasfaru dan kang kuning muttafaqun alaih hadis muttafaqun alaih
walab bil Bukhari lan utila pada hadis iku Imam Bukhari wa anhu radhiyallahu an Nabi sallam annaha anba'il inabi hatta yaswada wa anba'il habbi hatta yastadda rawal khamsatu ila Nasa'i wa sahahu Ibnu Hibban wal Hakim. Riwayat dari Anas bin Malik radhiyallahu anna Nabi sallam setunya kanjeng Nabi sallam naik megah ya kanjeng Nabi anba'il inabi saking anggur hatta yaswada sehingga ireng ya inab wa anba'il habbi lan saking dalai bijilan hatta yastadda sehingga atos ya hab atos tua berarti. Alhamdulillah sanadakan hadisah penglima ilan Nasai kecuali Imam Nasai wasahu Ibnu Hibban sunyahan hadisah Ibnu Hibban wal Hakim dan Hakim Anda bin Abdullah radhiyallahu anhu maqala qala sallam lau bi'ta min akhika tamaron fa asabatu ja'ihatun fala yahillu laka an ta'khudha min husai'an hatta ta'khudha mala akhika bi ghairi haqqin wa muslimun wa fi riwayatin lau an salam amara bibat ildawaih. Riwayat saking Jabir radhiyallahu an qala ngucap Jabir ing lapat qala sallam mendika sapa Rasulullah sallam lau bi'ta dari kanjeng Nabi lamun teu ngedol sira min akhika saking dulur langira tamaron ing korma fasobatu khaihatun mangka ngenanihu ing tamar ingatun apa antabaya wasobau jaihatun mangka ngenanihu ing tamar jaihatun apa pancabahya ala yakhillu mangka rakhal laka kudu sira anta huda apa tangalap sira minu saking akhi sean sebiji-biji tumata hudu kari-kari ngalap sira malak ya ing emal dulur lanang sira dewa ya hafin kelawan orang hak lau muslimun cenata kun hadis apa Imam Muslim tapi riwayatin dan dalam riwayat melakukan hadis Muslim ana Nabi sallam sunni kanjeng Nabi sallam amar wa pemerintah kanjeng Nabi libat il khawaiji kalawan ngadokone antabah ya sing kenang bahlap ada di dalam Al Ibnu Umar radhiyallahu anhu anna Nabi sallam qala riwayat Ibnu Umar radhiyallahu anhu saking Nabi sallam qala kunta ya kanjeng Nabi manibta'a nakhlan ba'daan tu abaro pasarrotha pasamarotha takune pasamratuha barman ya illa dibaha illa ayyastarit wal mubta'u mutlaqun alaih. Riwayat Ibnu Umar radhiyallahu anhu ketingkan Nabi sallam qala ngucap ya Ibnu Umar manibta'a nakhlan sing sapa-sapa ngedol ya suwang nakhlan ing korma bandaan tu'abiro sering renta nerima gampang macam saya harus pinta nerima gampang sira pasamaratua mangkau tiba ya korma pasamaratua mangkau tiba ya korma lilladhi iku kede wong kang ngedol ya suha ing nakhla illa ayah taritul mumta'u angin arep pinta nyaratakon sapong kang tuku mutafakun alaihi hadis mutafak alaih angin arep pinta nyaratakan al mumta'u sapong kang tuku al mumta'u kang tuku mumta'u misalnya kita tuku celana di pasar kira mau tuku mang kena bocah kula nih tentak bakta jadi maaf baik ya pripun lamun upamane kula nih tak bakta saos ki celana ki lamun boten sedeng atau boten demen kalire kula nih ana nyatakan ya kira wong sing dagang ya sare papa juga balik kemudian mana ikut juga balik maning ko ning pasar yang mau sedeng dah aja sampai ngalibat telung dina kamu libat telung dina juga balik ke pasar kau kena bang dijajal tegang rumah orang sedang atau orang demen si bocah iki balik mangan ke pasar arane nyaratakan mu ya ila ayah tadi tuan mutul angin arpintah nyaratakan sapong kang tukum dan mutafakun alaih ya hadis iku mutafak alaih abbabus salami wal qadi warahni wallahu bis sawab
Allah awi sunari adlillah yakunu aunana fillah masanahzo bifadlillah ya anjab wa ya ahbab wa ya ahbab wa antum ya ulil albab ta'alaw ansuru lillah sa'alnakum walidulfa rajaunakum wa fi amrin qasadnakum fasuddu ajmakum lillah ya rabbi bisadati tahaqqaqli isyarah ta'ti bisyarati fayasbu waqtuna lillah asfil haddi an aini wa rafil bayni min bayi wa tamsil kaifi wal aini nuri wali ya Allah wahi maulana lam nambil udajana aman bil haqi aulana syafi'il khalqi indallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya muhyiddin waliyullah